Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal dan foutbol. Lekip fiy anba 17 an in kit pei ozordi pour al partisip dan konpetisyon Losean Endyen, LUFOA, ki pou fer Moris. Sa konpetisyon i konmanse le 13 e pou terminen le 22 Desanm. Akote Moris avek Sesel, pou osi annan Komor ek Madagaskar ki pou partisipe. Sa fwa si, sa zenn lekip fiy anba 17 an in dir ki zot pou sey zot mye pour donn en pli bon performans ki dan tournwa COSAFA. Delegasyon lekip Sesel i anba direktiv Lewis Madeleine. Pour laplipar sa bann zenn fiy anba 17 an dan sa lekip Sesel, konpetisyon enternasyonal foutbol pa nouvo pour zot. Dan dernyen partisipasyon COSAFA Sid Afrik, in reste enn dir e anmer ler ou pran kont mannyer bann rezilta ti pe antre, mannyer lekip Sesel ti pe perform sa letan, ti annan bokou koze lo la. Donk, se te konsern aprezan pour sa bann zenn fiy ki zot in dir la zot pe al fer zot mye sa fwa si dan sa konpetisyon. Ler ou pran kont ki ankor pou annan bann lekip parey Madagaskar, Komor, Moris, bann lekip ki ti vreman fer Sesel ditor dan COSAFA. Lantrennman in al ase oke, akoz i fer en pe letan depi ler nou'n al apre konpetisyon, nou'n al lantrennman. Nou pe swete ki sa enn ava fer pli gran diferans, vi ki nou premye konpetisyon nou ti ale, nou ti perdi. I pa ti en laont, akoz i ti nou premye leksperyans osi. Konman en tim nou ti 3 mwan ansanm, e la nou'n sey tou nou mye pour nou kapab remet lekip ansanm, nou'n rearanze, e nou krwar nou kapab fer en pe diferans, pa parey avan. Nou'n train hard isi, vi ki lot fwa ler nou ti ale nou ti ganny bate, eta, e dimoun ti kritik nou, me malerezman sa pa'n les nou tonbe. E la nou pe ale pour nou kapab tap tou, pour nou donn tou e met tou sa ki nou'n train an pratik. Lantrennman pe al ase normal, tou keksoz pe deroul byen. Nou tou nou pe mazin pozitiv, napa okenn negativite dan tim. E mon krwar nou ava fer ase byen, kanmenm nou pa ava vin ek en win, selman nou pou fer byen, pli meyer ki avan. E nou proud nou lekor. Krwar preparasyon in al ase mal, nou dir mersi kot Vivian ki'n la ek nou, ki'n la dan nou kote, mon dir mersi mon paran osi. Well, mon krwar nou pou al fer viktwar, menm si ti annan dimoun ti pe kritik nou, nou pa'n mazin negativ, nou mazin pozitiv, e mon krwar nou pou fer li. Lantrennman sa zenn lekip anba 17 an i anba gidans lantrener Vivian Bot, kot zot in zwenn ansanm preski dir dan bann kan lantrennman. La, zot in fer sa preski dir tou le wikenn. Se konsern talan sa bann zenn fiy, la lantrener Bot i krwar ki pa tou bann meyer zwer sa laz ki form parti sa seleksyon. Akoz letan ou get sa lekip la, i pa vedir ki pli bon marmay anba 17 an dan Sesel. I annan bokou marmay in vini akoz dalon in trenn zot. Pa sa vedir zot annan sa skill pour zot foutbol, selman zot kontan e zot devoue pour foutbol. An preparasyon li menm in al byen, akoz tou bann marmay in vin train byen. E plis nou'n fer bann training camp ki nou'n ganny Vandredi, Sanmdi, Dimans pour nou train. Akoz nou annan bann marmay Inner Island osi tou. So mon krwar in al ase byen. Konpetisyon UFOA Moris i konmans le 13 e ale ziska le 22 Desanm. I reste letan pour vwar si ankor bann zenn fiy pou desann avek gol parey lot fwa dan konpetisyon COSAFA, oubyen sa fwa si i kapab annan en meyer performans avek pli bon rezilta. Nou reste touzour avek foutbol, kot Bosco FC i kontinyen koste pli pros avek lider klasman Lig Dezyenm Divizyon, Real Maldives. Yer Stad Linite Bosco, ki baze Pointe Larue, ti skor 5 fwa kont Glacis, lekip ki pa'n tro fer byen ziska ler dan sa divizyon sa sezon. St John Bosco i kontinyen ferm lekar pwen lo klasman Lig Dezyenm Divizyon avek bi ki zot pas devan zot rival pli pre, Real Maldives, ki an tet. Yer kont Glacis, sa lekip an roz ti pli meyer e zot ti annan pli bann sans devan gol kont zot adverser. Parey sa enn isi, letan apre bon aranze par Graham Catherine, apre tou i tonm byen lo bout pour Yves Zialor, i rat sans pli fasil ki ti kapab gannyen. Sa lekip an rouz ti pe byen persiste lo aksyon ki swiv lanmenm dan kare lo zoli cross ki vwar byen latet Catherine, li rat target, skor i touzour 0 lo 0. Sans pour Bosco ouver skor pa ti tarde dan sa enn lanmwatye, aksyon ti konmans byen dan milye laplenn, Catherine ti reste enn parmi bann zwer kle e antete pour sa lekip ki sorti dan distrik Pointe Larue, e ler i vwar Randolph Elizabeth Li fer sir ki Aksyon Kafrine i met son lekip devan lagol 1-0 ki ti osi skor premye 45 minit zwe. Dan dezyenm lanmwatye, St John Bosco i sorti avek doub determinasyon. Isi, Jean-Yves Ernesta i pran boul depi milye laplenn, bat de defanser, apre son aksyon pa ti enn parfe, me son finisyon ti'n zis pas akote. Par kont, dezyenm gol pour sa lekip lantrener Vivian Broth, apre en korner, latet Randolph Elizabeth, laskor ti'n ariv 2-0. Sa lekip an rouz ti annan serten moman kanpe dan kare zot adverser Glacis, ki ti annan serten moman ki zot ti pe esey debrouye dan defans, me bann atakan Bosco ti antete, e ler ki Yves Alor i donn son lekip en trwazyenm gol, sirman difisil vwar ki mannyer Glacis ti pou sorti la anba presyon. Bosco ti'n ganny sans apre dan sa match, sirtou sa dezyenm lanmwatye, me ankor pa ler zot finisyon i mal kalkil tou keksoz. Me kantmenm sa, ti annan en katriyenm gol, letan ki kiper Glacis i esey sov danze Ernesta, Graham Kafrine i fer sir ki fer konte son dezyenm gol dan match la, ti'n ariv 4-0. Senkyenm gol sa lekip ki sorti dan distrik Pointe Larue, ti enn zoli zwe menm, lo en gran boul, enn ase long porte, laskor ti'n ariv 5-0 pour sa lekip St John Bosco. Rezilta ki mentenir sa lekip St John Bosco dan dezyenm pozisyon avek 23 pwen, de an mwens ki Real Maldives, ki ziska prezan pa ankor perdi dan Lig dezyenm divizyon. Lobzektif reste parey depi konmansman sezon. Atak tou game, rod en rezilta pozitif, e alafen nou a ganny en bon rezilta pour fini avek. E aksyon foutbol dan Lig Premye Divizyon, match ki'n zwe ozordi, Stade Linite, in annan lekip St Louis ki'n fer viktwar 8 gol lo 0 kont Victoria City. Antretan, dan lot rankont demen, Red Star Defence Forces pou zwe kont lekip St Michel, 5 er edmi lo Stade Linite. E apre, demen, lo Stade Popiler, 6 er diswar, pou osi annan match trwazyenm divizyon ant Beau Vallon ek Rovers. De zenn siklis pe al en progranm lantrennman e osi fer konpetisyon Sid Afrik, kot zot pou met pare pour kalifikasyon Zwe Olenpik ki pou fer Tokyo an 2020. Sa siklis Seselwa, sa de zot i Adrian Bell ek Regino Isis, ki'n kit pei ozordi bomaten. Sa de zenn siklis i Adrian Bell avek Regino Isis, zot letan Sid Afrik i ale ziska le 31 Desanm, kot la pou annan bann progranm tre sarze kot lantrennman i konsernen, osi byen ki konpetisyon lo track dan bisiklet. Gete ki mon kapab fer laba. Si i deroul byen, en plezir pour mwan. E wi, mon sipoze pe al en training en kou, apre pou al konpetisyon, pe al met prepare menm la. Mon pe per, akoz premye fwa mon ale, bann drill training. Defwa mon kapab fer pli byen kekfwa. Well, mon pe al eseye, mon gete ki mon kapab fer ladan. Yeah. Dapre chairman Federasyon Lucas Georges, en tel deplasman ek lantrennman in tonm byen pour sa de zenn, vi ki zot de zenn siklis ki pe kontinyen montre sa kalite potansyel. Me Sesel nou'n vwar nou pe pratik tou road race, en pe mountain bike, e nou bezwen aksepte pour dir road race i fer en moman kot ki nou pou pe ganny difikilte pour met siklis lo semen. E i annan en pe letan kot nou'n konmans viz ver lo track, e nou tou nou konnen lo track osi i annan plis meday, e mon krwar nou potansyel osi tou dan track i pli gran, vi ki nou'n deza sanpyon Lafrik. E la nou, nou'n anvizaze anvoy zenn kot ki konmans zot preparasyon sa lannen Sid Afrik, e boner lannen prosenn zot mont Cairo pour zot al fer kalifikasyon. E byensir zot fer kalifikasyon, nou vwar zot dan pli gro konpetisyon. Mersi pour ou ki'n swiv.